Esta es la comunidad campesina de Pitic. Hoy día, en esta comunidad se va a desarrollar una ancestral costumbre que hace muchísimos años ya se había perdido, pero hoy pues, se va a realizar esta costumbre. Se trata del Unu Raymi, en el cual nosotros estaremos participando. Cachos castañe, tiras, mamá y guacache, tiras, cachos castañe, tiras, panta y guacache, tiras, ochucha la picha, tiras, mayo apahuangman, tiras, ochucha la picha, tiras, cacañitihuangman, tiras, mayo apahuangman, tiras, cacañitihuangman, tiras. Solamente valikusaykichik samawata masikunallay kay irqikunawan tomanakuy sasataqa kay umanuwan trabajaq sasataqa sasachaypa chaymi kaykunarayku ñuqanchik kaypi kashasqakunapas ñuqapas pipas kaypi existinchis. Chaykismantakunanqa puririsaqku samawata masikunapiwan wawakunapiwan llaqtamanta qankuna licenciaykismanta waqaychaykuta kay puriykunapas. La en completo orden. Chaymantari shanchis. Ima? Punkipata. Ya, chay punkipata pa ima kan. Tukukuna tiyan, tukukuna tiyan, ima animalkuna tiyan. Ya. Chay ima chay machaykuna kan, machaykuna kas. Loro pshe haqit uqutquchinisha. Ya. Loro tiyan, killacha tiyan, chayanta. Pichanqullo. Osqollo. Tukups, tuku tiyan, digo. Chay condorpis. Ah, ya. Imakunataq chay chaypi kan. Ari, con la complicidad que uno raimiwan, lo cual ahora en este momento estamos destinando a los pagos. Vaya a parte y me invitamos parte que dan ainata. Entonces, llaqtamasikuna, wawakuna, kunami chaqaqakuna yachankichis imaynatan chay unu raymi ruwakun chayta. Pero imanaqtintaq unu raymi? Ñan kay misk'i unus ch'akipushani anchayrayku nuqanchisqa estimashanchis ununchista. Chaytaqmi ununchista munakuspa kunan hamushanchis kay Bocatoma kama, chaytaqmi sumaqta raymichaykuspa ripusun llaqtanchisman. Irqikuna, kunanqa yachankichis iman chay unu raymi chayta. Machqochawaylla, qaqañan, amaya unutaqa ch'akichinkichu watan watan kay llaqtapaq, kay irqikunaq kawsananpaq, kay llaqtaq kawsayñirayku unutaqa kacharimullankiqa Pachamama. Ama kay llaqtataqa imañanmanpas churawankikuchu, qampa graciaykuwanmi kay kawsayñiyku ñaypaqman purishan kay llaqtapi Pitiq llaqtapaq. Chayqa phuyuykitapas, paraykitapas, unuykitapas, apachimullawankikuwan mikhuyniyki,tapas sapa watan sumaq kay llaqtapi kawsanaykupaq, watan watan kay irqikunapas sumaqta kay llaqtata kallpachanankupaq. Hamawta masikunallay mañaykusaq kay unu raymi kachun watapaq watapaq wiñaypaq wiñaqinpaq. Hinata kachun taytay. Taqit kunan taqirisaqku Pitiq runakuna. Apu Arankuma, Apu Punkipata, Suqwata, Juan Suquchawaylla. Apu kunan ñuqa ñawpa usuta ruwarishani kay wawakunapaq yacharinanpaq, kay wawakuna qhipaman hina ruwananpaq. Aynan ñawpaq karan. Ñawpa runakunaqa aynatan sirvirayku. Rikuraniraqmi irqi kaspa. Sumaqta uqaykunankupaq kawsayniykupaq hinataqa nuqayku kayta sumaqta ruwarishanchis kay p'unchaw. Entonces hinata nuqanchis kay yachayninchistaqa yuyarisunchis. Porque antes machu tayta mamanchiskunaqa hinatan ruwaranku kay haywakuyta. Entonces kay llaqtanchispi yuyarishanchis kay kusikuywan wawakunawan puririmunchis. Entonces hinaqa allin kachun kay pachamamanchis astaway kay unuta yapamasunchis yaku mamanchista nuqanchis kawsayninchispaq. Allin kay llaqtapi, Pitiq llaqtapi allin kawsay kananpaq. Ununchis astawan yapakunanpaq, irqichanchiskuna allin kanankupaq. Wiraqochakuna, señorakuna, kay sumaq llaqtanchis Pitiqmanta. Niñokuna, niñakuna, ancha kusisqa nuqapas kunan taririkuni. Llaqtanchispa kawsayninkunata, llaqtanchispa ruwayninkunata kunan yuyarispa. Kunanmanta pachaqa sumaqtallan yarichisunchis. Kay costumbre, tradición, ritual, tayta mamanchispa, ñawpa machulanchiskuna, paykunamanta pacha saqiwasqanchistan kunanqa waqmanta kawsarichisunchis. Wayqiykuna, panaykuna, amaya kay costumbrenchistaqa dejasunchu, ch'usaqyachisunchu, chinkarichisunchu kay ayap'ampana patakunapiqa. Amayap amparapusunchu, aswanpas nuqanchis. Qankuna, huch'uychakuna, qhawarichis, imaynatan kay wiraqocha mawt'akuna yachachiq kaypi. Ruwashanku chayta yuyarispa qankunapas qhipa timpukunaman. Qankunapas kawsarichinaykichismi, practicananchismi, manan chinkananchu. Chaya nuqapas qankunaq presenciaykichispi kunan nuqapas t'inkarikusaq, hinallataq haywarikusaq. Kay apunchis, pachamamanchis, nuqanchiswan tutapunchaw kawsayta quwanchis. Hinallataq kay p'ukyunchiskuna unutapas watan watanya Aswanta amaya ch'akichimuchunchu. Khuyapayawasunya kay wawankunataqa. Sumaqta llanllarichiwasunsi kay Pitiq llaqtataqa. Llapan llaqtakunatapas wayqaykuna panaykuna. P'ukllunchikkunapaq ñuqapas t'inkarikusaq. Qaqañan p'ukyu, llaqta p'ukyu, hatun p'ukyu. Wak p'ukyukunatapas aparichimuchunya, amaya faltarichimuchunchu ununchistaqa llapallanchispaq. Machupaqpas, payapaqpas, kunanpas, qhipa watakunapaqpas. Listo. Mancha chay chayashan ichaqa wataman yapamanta kayman ashka runaña hamusunman mana escuelallachu llapan llaqta runa warmi qhari hamusunman imanaqtin a ver uyariwaychis irqikuna tayta mamakuna noqanchiskuna riki llaqtapi ña sapanka wasipi televisionniyuq radioyuq imaña riki kanchis notichakunata imaymanata uyarinchisña riki. Imañimushankutaq, a ver, unumanta, imatan willakamushanku unumanta, a ver. Ah, nimashanchismi chinkanqas unu ñispa. Mana kay Pitiq llaqtallapichu lluy, llaqtakunapi mana kay llaqtanchis larukunallapichu lluy, llapan chay planeta Tierra ñisqapi chinkanqa tumanapaq unu, misk'i unu. Imanaqtin, sinchitañas, Pachamama, phiñarikamun runapaq. Noqanchis ya mana allintachu pachamamanchista kawsayninta qatipanchis. Noqanchis ima kayninchiswan sapa p'unchay kawsasqanchiswan tiyasqanchiswan phiñachishanchis manaña ñaypaq runa hinañachu pachamamanchista kallpachanchis. Porque ñawpaq tiempoqa abuelonchis machunchisqa sumaqta rikusqaku karan. Sumaqta unutaqa estimaranku. Porque unu kaqtinmi vida, mana unuwanqa manan kawsashaychu. Chayraykupicha riki ñawpaq nanchiskunaqa abuelonchis machunchiskunaqa allinta estimaranku. Chay estimaymi chinkapusharanña, mana karanñachu. Ya perdipuranña. Entonces kunan wiraqucha amawtakuna yuyarishan allinmi kusikuni ñuqa chay. Allinmi kay kashan ununchis kaqtinmi allinchis. Chaymanta niñukuna willarikisman. Kay unullanchismi kayllan mantenewaranchis Pitiq llaqtata. Pitiq llaqtapi sufriranchismi unumanta porque mana kay el único kaylla kasqa karan ununchis. Llaqtaman chayaran canalchallapi, rumi canalchallapi. Por partesmi karan tapasqa hawachan rumiwan, por partesqa mana. Naspanmi chayllamanta chawpi plazaman chayara phaqchapata nisqaman. Hinaspa chaypi chayaqtin llipi llaqta chayllamanta apakuqku kantaruchakunapi, q'ipinakunapi, q'ipiykuspa. Adobinapaqpas q'ipillapi apaqku, chatuchakunapi apaqku wasi ruwakunankupaqpas. Sufrimiento karan riki. Entonces, ayna karan, ayna kashaqta nuqapas chayman nani, nuqapas chaynataraq purirqani. Wasi ruwakunaypaq chaynataraq karqani. Hinaspan kay ununchis manan nachu p'ukyuchu kasqa. Karumanta maymantacha hamunpas. Nuqan kay qallarikuqta autoridad karani, chaymi ingenierowan hamurani kay uhuta rikuchimay nispa ñawaqtin, hinaspa kayta escarbayku, escarbayku, aynanchapi hamushan kay urayta. Ayna rumi canalchapi hamusqa. Hinas chayta escarbaqtiyku kayqa karumantan hamun, manan kay p'ukyuchu nispa ñawaqtin. Chay p'ukyumanta chaskisqallan kay kashan, tapasqa kashan rumichawan. Chaynallataqmi ñawpa machukuna kayta apasqaku karan hasta llaqta tapasqa. Chaymi chay ununchis karan huk obreroyuq. Huk autoridadta ruwaran chay nata diario payqa yarq'allawan karan. Yarq'allawan karan, yarq'ata palantin pikuntin payqa wichay uray unu ch'akramun ya hasta obrero, obrero autoridad niqku riki. Imatan chay obrero ruwan? Pay autoridad karan nombramientoyuq ima. Pay karan exonerasqa ima huk paynamantapas. Mana unu kaqtin problema paypaq. Puka allpachakunata q'ipiykuspa hamuq hinaspa chay filtraqkunata tapaspa tapaspa kaq. Aynan karan. Entonces chaymanta kay aja ruwakuran, mikhuna ruwakuran chay p'unchay. Hinaspan iglesia punkupi sumaq bandayuqta ruwaranku. Chaypi karan pito, tinya, bombo, ñawpaq instrumentunchiskuna. Anchaywanmi sumaqta kay qaqa kasha anchaymantaraq sumaqta tukayuspa riranku. Anchaynatan unutaqa ñawpaqqa festejaranku, nuqa irqikaspa rikuraniya. Escuelaman hamurani p'uka llaqtamanta hinaspa irqikaspa chayta rikurani. Entonces, kunanqa niños, sobre todo quinto año kuna, sexto kuna lluqsichanchis kunan wata ñuqawan, qankunaqa manan qunqanaykischu. Chaymi Ministerio Educacionmanta kunan kay profesor Aspi nisqankunamanta mandamushanku kayta yuyarinanchispaq. Manan puqllaychu, manan chansakuychu, manan burlakuychu. Kayqa sirtupaqmi ruwashas niñukuna. Aman sonserasmi ninkischu. Ñawpatan aynata kawsaranku machunchis abuelonchis. Hinaspanmi chay iglesia punkuman sumaqta anhaynata mast'arispa suq'upi. Chaypas karanmi q'imi, imataq q'imiri. Saramantan, yuraq saramantan pelotallata hina ruwaranku, quwitapi chutaranku. Paraguayo pataman qispiranku, quwita chutas mana kachiyuq chayqa ruwakunan karan. Tampoco manan machaypis imapas karanchu, paqupis manan tomaqchu ni huk chikan tragutapas. Sumaq ch'uya chay karan. Por algo uno karan ch'uya. Entonces, ajnatan chay uno. Uno cargo karan huk obrero runayuq. Nombramientoyuq. Chaypi nuqa ruwarani primerta chikukaspallaraq. Chikukaspa ruwarani. Kaymanta pacha nata primerta fainaruqku napi. Primer faina karan mayo killapi. Kaymanta unumanta qallariqku. Pero chay pachaqa muntiya kaykuna pasto junta chaykunata q'alta limpiaq kayku. Hasta pitijama. Chay pitijnasaqa anchaymanta entregapunku obreromanqa riku. Chayqa obreroqa puriña napi. Wata obreropis. Wata mana iskay watachu watalla karan. Hina chay puriy chayqa chayta limpiasa limpiasa pucha nuqaykupaqqa cargoa karan. Mana nachu mana kuna naqa teniente agentepis napaqa agostopiqa samakunkuraq riki, pero mana obreroqa samawaqchu. Imayna mana samawaqchu. Kay kinraypi karan uywakuna hina pastota hamushan unuchawan chayqa chayma wakakuna hamuq. Hasta fawsikunaman waykuyuq chaymanta qaqapayuq. Caballo qaqap, waka qaqap chaymanta. Y chaymanta kaq napi chay huk samay huk puncha hasta. Limpiaykamushan kay lawpiñataq waq lawpiñataq. Chay nakunapis peleas peleaspa uywakunapis peleakuspa ruwayshayku chayta. Pero chay pacha karan kay kinraypi sacha karan sumaq sumaq karan. Kukul tiyaran kaypi, kukul chay kuna chay ancha torkaskuna kaypi lamran karan hatun kay muqu muyuriqpa hasta waq lawkama chaypi. Chaymanta waq lawkuna chay kaykunapas sutin kuna kay rikinan llaqtapuq. Waqlawtaq uchi fawsi nisqa chay kaylaw fawsi kanchik. Waqlawtaq hatun fawsi. Anchaymantataq urayman waykun chay pañu t'aqsana, imayna pañu t'aqsana niranku. Antes imaynas karani santokuna p'achata t'aqsaq kasqanku chayqa anchayman chay pañu t'aqsana chaypi suti. Chayqa chayntaq chayqa anchaypi chay nataqsiki sapan kanaspa chay wata ruwaniña riki ña nani chay wataqa mana kaykuna sach'akuna lipilar karan. Qhipa ruwaqshaqtiytaq mayqinchikami ninawan hap'iyachimunku q'alata rupanri kinrasnintin. Mana q'alachata rupan chay kuna napi chay hatun fawsi pata chay ancha qaqapipis karan kinrasninta lamranku maderakuna karan munti chaypi chayllapi naq huk na kuna rimapi kashan Carmelón Caballero chayllaman hamuq yutuwarkaq pero muntita kashan chayqa yutu chayllaman hamuq chaylla warkaq muntiya karan na. Nuqa kaypi anchata sintirikuni uyarisqayman hina nuqapis participayusaq. Kay llaqtanchisman kay profesorkuna chayamas docentekuna gracias manan chaykunata nuqa rikuranichu desde niñeznimanta escuelaman aykusqaymanta manan kayna docentekunata hayk'aq chashkiriraykichu capacitacionta ari nuqapis escuela primariallay tukurani Pitic llaqtapi chay profesor aspikuna kunanqa chayamanchis ari gracias chayta nuqapis agradecikuni profesor Raúl directorninchis llaqtanchis autoridadninchiskuna. Señor juez de paz, presidente central, presidente comunidad, teniente, agente, organizaciones. Chaykunata uyarispansa alumnos, niñas, niños. Ununchismanta rimapayashawanchis chayta nuqanchis valoraysunchis ari chaynata ñawpaqqa tumarayku ari nuqapis tumaraniraq mana yakuniñachu. Kunanqa limpiota pilitansimanta tumanchis chayta mana allintaraqchu valorashanchis. Kunanqa bañunchis kanña. Mana ñawpaqqa karanchu raqaykunallapi wasi qhipakunallapi hisp'aqpas karanchis pampakunallapi kunan chayta mana valorayta atinsiraqchu. Chaykunamanta varias veces profesorkuna chay organizacionkuna intirumanta posta de saludkunamanta nimashanchis limpieza más que todo. Ñawpa mana karanchis plástico, mana karan descartable, mana chay yogurto más manakuna karan ñawpa chaychakunata niños bolsachaman recogiykuchis hinaspa basurachaman allchaychis ama chayta chaykunawan medio ambientenis totalta contaminaciones manaña kayñachu papanchis manaña ununchis manaña sarata allintañachu cosechanchis nuqayku rimasqankupas hina payaña kashayku ña idasniykuman chayasaqkuña qankuna ñak'arinkichis qhipa tiempoman unumanta mikhuymanta manaña cuentin parapis kashanqañachu rimasqanku hina chayta qankunapas valoraychis uyariychis nirikichis umaykichisman allchaychis alumnos chaychata nuqapis gracias kay wiraqucha docentes aspi profesorkunata nuqa felicitayuni primera vez kaypi khaynata capacitayawanchis gracias chaychawan nuqapis agradecisqan kani chayllata participo. Desde ya a nuestro wiraqucha directorta agradecikunanchismi felicitananchismi pay como lugareño hamawta llaqtayuq llaqtayuq hina kayta fuerteta churakun wawakunatapas kayman chayarachimanchis y wakin padre de familiatapas invitayamanchis kasukuqqa kasuyakamunchis. Ojalá wataman kayna aswaytaña hanchirisuma aswaytaña organizarikusuma asway ashka sumaqtaña ruwarasuma. Quizás watakunamanqa llaqtanta hamuspa munaytaña wiraqucha autoridadkunawan rimaynakuspapas quizás huk bandachantinpas sumaqta banda tipicantinpas hamusunman. Kaynan chaynan hamushani suyllurchay waqanki. Kaynan chaynan hamushani suyllurchay waqanki. Qashwananchis patachapi suyllurchay waqanki, suyllurchay waqanki. Piticmanta rishan naman Apumarkaman, Aquiraman, Patiraraman, Apumarkaman, Hatun P'uqlaruman, Muyurquman, Shuruman ima rishan kayñanqa. Hatun ñan, eh? Ajá, hasta que Tambombamanpas rishan kayñanqa. Kayñanta rishan? Ajá. Allin, allin, akuchi, por eso, por eso. Hatun ñanta. Hatun ñan kasqa. Qashwananchis patapiqa suyllurchay waqanki. Chay horas sueñarusqa suyllurchay waqanki, suyllurchay waqanki. Qashwananchis patachapi suyllurchay waqanki. Iway ichu sueñarusqa suyllurchay waqanki, suyllurchay waqanki. Toro, toro, cuidado, cuidado. Piras, piras, patapi. Contribución, Ahora sí, por eso. Sotenta willaway, piras, visitamos naipa. Sotenta willaway, piras, visitamos naipa. Piras, visitamos naipa. Piras, pachos castañe, piras, mamá y guacache, piras, pachos castañe, piras, canta guacache, piras, ochuchala y picha, piras, papawanman, piras, ochuchala y picha, piras, papañitiwanman, piras, papawanman, piras, papañitiwanman, piras. Raymiches. Causacho pitillata. Causacho. Yayata amo sakunapa. Causacho.